operasyon için hazırız. Biz de. Biz de hazırız. Biz benzinin girişini alıyoruz. Tamam, biz de harekete geçiyoruz. Abi sen yerindesin. Her zamanki gibi partiyi dışarıdan izleyeceğim yani. Ara ara mesaj göndermeyi Unutma. Ara ara mı? Kendimi sık sık hatırlatırım komutanım. Hadi. Atın silahları, teslim olun! Ulan bir kere daha atın silahları deyince atın be! Başlayalım o zaman. Çoğalıyorlar komutanım. Hiç şansları yok. Helal sana çaylak. Sağ olun komutanım. Hemen çıkın oradan. Alanda patlama tehlikesi var. Tekrar ediyorum, hemen çıkın oradan. Dikkat edin, benzin var. Dikkat edin. Benzine dikkat edin. Uzaklaşın, dağılın. Asker, polis, herkes burada.
Bastılar mekanı. Nasıl basıyorlar? Nasıl bilebiliyorlar orayı? En gizli hattımız o bizim. Bilmiyorum. Bastılar işte. Kimseyi sağ bırakmadılar. Sen ne işe yararsın? Hepsiyle nasıl baş edeyim? Ben anlamam. O malları kurtar da ne yapıyorsan yap. Her an patlayabilir burası. Kimse ateş açmasın. Alanı boşaltın yavaşça hadi. Alo. Alo. Orada mısın? Sana diyorum. Allah kahretsin. Benzinliği basmışlar. 50 milyonluk malımız gitti. Baba, bugün okulda söylediğimiz şarkı bak. Ver bakayım. Ne güzelmiş. Bu yaşlarda biz okumayı zor söküyorduk vallahi. Şimdi kaç tane dil öğretiyorlar çocuklara okulda. Maşallah. Efendim? Hallettin mi? Şimdi. Güzel. Planlar değişti. Patlatmıyorsun. Neden? Kamyonu askerle polisler almış. Derman başka bir plan yaptı. Bana uyar. Bu arada araçta bir tane de asker var. Zannedersem rütbeli kendisi. Daha güzel. Şimdi dinle beni. Hadi Safiye. Hadi canım kendine gel ne olursun. Hadi bir tane. Uyuşturucu komasına giriyor olabilir. Uyuşturucu bağımlısı mı? Hayır. Evet. Yani zorla alıştırmışlar. Kurtulmaya çalışıyordu. Yüksek doz olabilir. Allah. Hadi Safiye. Hadi Safiye ne olursun. Hadi canım. Hadi canım ne olur. Hadi Safiye. Hadi Safiyem gel kendine. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Siz sağ olun başkomiserim. Çok teşekkür ederim Yavuz Üsteğmen. Ne demek, destek için her zaman hazırız. Başkomiserim. Tankerde 50 milyonluk uyuşturucu var. 50 milyon nedir ya? Sadece bir tanesinde. Gerisini sen hesap et. Çolak o kadar silah, füzeyi işte bu uyuşturucudan gelen parayla alıyor. Üstelik bir de bunlarla yanı başımıza devlet kurmaya kalkıyor. Bakın yat kat alıyor demiyorum. Devlet kurmaya kalkıyor. Tabii ama rüyalarında görürler. Hay sen çok yaşa başkomiserim. Malların güvenli bir şekilde indirildiğine emin olana kadar buradayız, bekliyoruz. Emredersiniz. Söyle Yavuz. Görev başarıyla tamamlandı komutanım. Allah'a şükür yaralımız, şehidimiz yok. Güzel. Elinize sağlık Yavuz. İçerideki uyuşturucuları polis kısa süre sonra alacak. Tamam Yavuz, oradan ayrılmayın. Ele geçirilen malların güvenli bir şekilde merkeze ulaştığına emin olun. Emredersiniz komutanım. Operasyon tamam. Tüm malı ele geçirdik. İşte bu güzel haber. Aslan parçaları hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ettiğimi ilet onlara. Söylerim.
Bu hamle onları daha da kızdıracak. Nasırlarına bastık sonuçta. Çıldıracaklar. Hazırlıklı olmalıyız Erdem. El birliğiyle inşallah kazasız belasız bu süreci atlatacağız. Ne yapıyorsak çocuklarımızın, ülkemizin geleceği için yapıyoruz. Başarılı olamazsak gözümüz arkada kalır. İnşallah öyle bir şey olmayacak. İnşallah. Alo, Adamların bizim tankeri patlatmış. Tebrik ediyorum Kenan Müdür. kimsin sen? Tankerin sahibi diyelim. Beni arayacak cesareti nereden buluyorsun sen? Ya önce bir sakin ol müdür bey. Çünkü önümüzdeki saatler boyunca seninle nasıl olsa uzun uzun konuşacağız. Ne konuşacakmışım seninle? Sakin ol diyorum müdür. Şimdi yavaşça kızının çantasına bir bak bakalım. Baba. Baba ne oluyor? Yok bir şey kızım. Sen kulaklarını çıkarma, tamam mı? Dinle. Tamam, çıkarma. Ne istiyorsun? Önce arabayı hemen durdur. Yoksa şerefime patlatırım. Oğlum duralım. Şimdi soldaki bahçeye çek arabayı müdür. Gir sola gir. Niye durdu ki? Soracağım şimdi. Aferin müdür. Şimdi öncelikle şu yanındaki komutana söyle bombayla uğraşmaya kalkmasın. Onun çözebileceği gibi bir şey değil. Seni özel yapmışım, kendi eserim. En ufak bir hatada sen de, kızın da, yanınızdakiler de parça pinçik olursunuz Allah'ıma. Tamam söylerim. Şimdi söyle müdür, duyacağım. Fotoğraf makinesiyle oynamanı istemiyorum Erdem. Çok hassas bir parça. Oy, kızı fark etsin istemiyor. Bayılıyorum sizin bu şifreli konuşmalarınıza ya. Ne istiyorsun? Söyle çabuk. Emredersiniz sayın müdürüm. Kızının, senin ve diğerlerinin hayatına karşılık tankerden aldığınız malları geri getireceksiniz. Şu koruma polislerine söyle araçlarına geri dönsünler. Camı kapat müdür. Camı kapat. Kimse bu arabadan dışarı çıkmayacak. Sen izlediğimi söylemiş miydin müdür? Şimdi aracın şoföründen telsizi al, anons geç. Polisler daha fazla yaklaşmayacak. Çabuk ol müdür, hepinizi havaya uçururum. Telsizini ver. Buyurun müdürüm. 5512'den tüm ekiplere. Müdürünüz konuşuyor. Aracın çevresinden uzaklaşın. Çabuk uzaklaştır diyorum sana müdür. Tüm ekipler aracın çevresinden uzaklaşın. Bu bir emirdir. 55-12-29-14. Sakin ol. 5512 dinlemede. Müdürüm bir problem mi var? Ne olduğunu anlamadan uzaklaşmazlar arabanın yanından. Tamam. Benim için bir sıkıntı yok, onlara da söyle. Ama camın ya da kapının açıldığını görürsem olacakları biliyorsun. Araçta bomba var. Bir rehin alma olayıyla karşı karşıyayız. Hemen araçtan uzaklaşın, tekrar ediyorum. Uzaklaşmazsanız araçtaki bombayı patlatacak. Uzaklaşın. Ne diyorsam onu yapın. Çabuk. Bu bir emirdir. Araçta kızım var. Anlaşıldı komiserim. Hemen merkeze birlerden araç ve girişleri kapatalım. Güvenli bölge oluşturalım. Acele edelim.
İçerideki kalabalığı boşalt. Kalabalığı boşaltıyoruz. Hadi boşaltıyoruz burayı. Hadi acele edin, acele edin. Boşaltın burayı, çabuk olun. Meydanı boşaltıyoruz. Meydanı boşaltıyoruz. Acele edin, çabuk. Acele edin. Hadi. Hızlı. Acele edin, hadi. Oldu mu istediğin? Şimdi kızımı bırak. Derdin neyse benimle çöz. Emrinizi anlamıyorum müdür bey. O kapı açılırsa o bomba patlar. Telefonum var değil mi? Var komutanım. Ekipler hemen detaylı bir mesaj atın. Hemen buraya bir güvenlik çemberi oluştursunlar. Emredersiniz. Seni bulacağım biliyorsun değil mi? Eğer bu araçtan herhangi birinin saçının teline zarar gelsin sana bunu ödetirim. Ya bunlar ne boş tehditler müdür bey ya. İstediğimi tıpış tıpış vereceksin. O kadar mali sana bırakacak değildim herhalde. Şimdi beni tehdit etmeyi bırak da adamlarını ara. Mallarını söylediğim adrese getirsinler. Asla. O uyuşturucularla gençleri zehirlemenize asla izin veremem. Asla. Madem öyle... Kızına veda et müdür. Bak tekrar söylüyorum. Önce kızımı bırak. Kızımı bırakmadan asla seninle pazarlık yapmam. Ben de o kapının açılması için dediklerimi yapman lazım diyorum. Her şeyi sen zorlaştırıyorsun müdür. Keyfin bilir. Kabul et. Zaman kazanmamız lazım. 5 4 3 Güzel. 2 1 Tamam dur. Tamam kabul. Ha şöyle ya müdürüm. Şimdi yanındaki komutanın telefonunu al. Operasyonun başındakileri ara. Müsaadeniz olursa ben de duyacağım müdür bey. Telefonunu verir misin Erdem? Biraz acele edelim. Burada daha fazla kalmayalım. Araç geçerken de yolu iki taraftan da keselim. Ne olur ne olmaz biz önlemimizi alalım. Tamam amirim. Efendim? Ceren, ben Kenan Müdür. Buyurun müdürüm. Beni hiç araya girmeden dinle. Yakaladığınız uyuşturucuları hemen söyleyeceğim adrese götüreceksiniz. Anlamadım müdürüm, ne adresi? Sınır dışında bir bölge. Müdürüm iyi misiniz, ne oluyor? Ceren, şu an aracımda bir bomba var. Eğer söylediklerimi yapmazsanız araçtaki bomba patlayacak ve kızımla beraber Erdem de benimle birlikte parçalanacak. Yeterince açık konuşabildin mi kızım? Tamam anladım müdürüm ama biz tırı sınır bölgesinden nasıl çıkaracağız? Özel kuvvetler orada mı? Evet burada. Tamam, onlar size geçiş için güvenli bir koridor bulur. Adresi birazdan yollayacağım. Yavuz Üsteğmen'im. Buyurun. Acil durum var. Kenan komiserimin aracında Erdem komutanla beraber rehin kalmışlar. Üstelik Kenan komiserimin kızı da o araçta. Eğer tankeri sınır dışında bir bölgeye götürmezsek aracı patlatacaklarmış. Ne diyorsunuz siz? Açmıyor adam komutan. Ceren'i dinleyin ama teslim etmeyin. Anladığım kadarıyla Erdem komutanım vakit kazanmaya çalışıyor. Ama bir şey yapmamız lazım. Tamam ben merkezi bilgilendiriyorum. Tim hemen toplan. Buyurun komutanım. Erdem komutanımla Kenan müdürün az önce bir araçta rehin alındığını öğrendik. Kenan müdürün kızı da araçtaymış. Neredeymiş? Kim rehin almış? Hemen gidelim. Ceren başkomiseri öğrenmeye çalışıyor. Dertleri neymiş komutanım? Uyuşturucuları istiyorlarmış. Yoksa aracı patlatacaklarını söylemişler. Siz ikiniz kapıya gidin. Yerlerinizi alın. Güvenlik çemberi oluşturun.
enkazı yerleşti. Keskin nişancı yerinde. Bölge emniyet çemberine alınmıştır. Mobese kayıtları gelmedi mi hala? Geldi komiserim. Müdürümün aracını kim takip ediyormuş? Tespit ettiniz mi? Buldum komiserim. Şu araç. Tüm ışıklarda hep kontrollü bir mesafede. Bakın Kenan müdürümün aracından sonra yaklaşık aynı zamanlarda takılıyor MOBESE'ye. Helal aslan budur. Plakayı herkese bildirin tamam mı? Sokaklarda her tarafı tarasınlar. Tamam komiserim. Cemeri kurmak için daha fazla yaklaşmalıyız. Bu mesafeden uzaktan kumandayı etkisiz hale getiremeyiz. Şerefsiz bunu da hesap etmiş yani. O yüzden eğer daha fazla sokulursak bombayı patlatabilir. Bizi bununla tehdit ediyor. Öyle gözüküyor. Neyse biz plakaya odaklanalım. Bizi izlediğine göre buralarda bir yerde. Baba niye gitmiyoruz? Birazdan gideceğiz yavrum. Tamam mı? Birazdan gideceğiz. Bir arkadaşım bekliyorum. Ama ben çok sıkıldım. Biraz insam olmaz mı arkadaşın gelene kadar? Olmaz. Neden ama? Olmaz dedim Çiçek. Uzatma kızım. Çiçek. Benim de bir kızım var biliyor musun? Öyle mi? Adı ne? Nazlı. Kaça gidiyor? Üniversiteye gidiyor. Oo çok büyümüş. Öyle. Çok büyüdü. O da senin gibi müzik dinlemeyi çok seviyor. Şarkı söylemeyi de çok seviyor. Onun en sevdiği şarkıyı sana dinleteyim mi? Olur ama ben çok susadım. Biraz su alsak olmaz mı baba? Burada var müdürüm. Sağ olasın. Alo. Hareketliliği görebiliyorum Kenan müdür. Sizinkiler yavaş yavaş toplanmaya başladı. Bir adım bile daha fazla atmamaları gerektiğini söyledin onlara değil mi? Söyledim. Aferin müdür. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şu yanındaki komutan sabahtan beri boş boş oturuyor bir işe yarasın. Sana söylediğim adresi not etsin. Kıyıca yolunun 100. kilometresi. Komutanın adamları iyi bilir oraları. Tam 100. kilometresinde bir depo gelecekler. Orada da duracaklar. Anlaşıldı. Kıyıçanın 100. kilometresinde bir depo varmış orada. Komutanım şu taraftan gidersek sınırı geçer geçmez ana yola bağlanırız. Peki sınır güvenliği? Hallederiz komutanım. Karşı tarafta arkadaşlar var. Yolda durumu bildiririz. Tamam. Ben de Vali Bey'e haber verdim. Operasyondan haberi var. Bir problem olursa da iletişime geçeriz. Hafız, sen Ceren komiserle birlikte yanına Avcı, Karabatak ve Keşanlı'yı al. Tankere eskortluk edin. Ben de Çaylak'la birlikte Erdem komutanının olduğu araca gideceğim. Anlaşıldı komutanım. Herkes çok dikkatli olsun. Hadi. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz. Biz hazırız komiserim. Tamam benden haber bekleyin. Tamam. Müdürüm. Bak bakalım ne istiyormuş. Dinlemede. Müdürüm alan güvenlik çemberine alındı. Bomba imha ekibi hazır bekliyor. Sizi oradan en kısa sürede kurtaracağız merak etmeyin. İşte o biraz zor müdür bey. Yapacağınız en ufak bir hatada yerle bir ederim sizi. Yaklaşmayın. Sakın alana müdahale etmeyin. Tekrarlıyorum. Alana müdahale etmeyin. Anlaşıldı. Komiserim aracı bulmuşlar. Nerede? Kenan müdürümün aracını gören bir noktada park etmiş. Pöhler müdahale için emir bekliyor. Tamam. Sen git ben haber vereceğim. Yerimizi aldık. Harekete geçmek için hazırız. Başlayın. Kaldır elleri kaldır. Alo. Alo orada mısın? Alo. Bozdular galiba. Olumsuz. Şahıs araçta değil. Şerefsiz kaçmış. Alo. Alo orada mısın?
Kenan müdür, Kenan müdür. Siz beni çok hafife almışsınız Kenan müdür. Adamlarına söyle arabamı fazla kurcalamasınlar, yeni yıkatmışım. Boşuna uğraşmayın Kenan müdür, beni bulamazsınız. Ayrıca bir daha da böyle bir maceraya kalkıştığınızı görürsem orayı başınıza yıkarım. Bir dakika lütfen. Ben doktoruyum, içeri girebilir miyim? İçeride gereken müdahale yapılıyor doktor hanım. Merak etmeyin. Bakın yüksek dozlu uyuşturucu aldı. Yolda gelirken kalbi durdu. Gerçekten yardımcı olabilirim. Ambulans doktorumuz gerekli bilgileri verdi. Müsaadenizle. cc. Hastayı kaybettik. Allah'ım benim başıma geldi. Biz içeride eşyalarla uğraşıyorduk. Bahar'ın bağırmasını duyunca fırladık birden. Ama olan olmuştu zaten. Hiç şüphelendiğiniz biri oldu mu peki? Hayır. Safiye! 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 Ya aslında ben birini gördüm. O da beni görünce bayağı endişeli gibiydi. Nasıl biriydi? Uzun boylu bir adamdı. Uzun boyluymuş. Sakalları vardı. Sakallı. Saçı da yapılıydı. Hı hı. Ne giydiğini tam hatırlamıyorum ama sanırım koyu renkli bir şeyler vardı. Çok teşekkür ederim. Teşhis için çağırabiliriz emniyeti. Tabii ki biz ne gerekirse yaparız. İyi günler. Merkeze eşkal bildirelim. Alo Bahar? Öldü mü? Anne. Ölmüş. Başınız sağ olsun. Sağ ol. Anne. Ne yaptınız, son parti geldi mi? Geldi. Güzel. Ne yaptın, hallettin mi? Hallettim. Biraz zor oldu ama hallettim. Kimse görmedi değil mi? Ne oldu, niye sustun oğlum? Tesisin başında bir kız vardı. Bir an göz göze geldik. Ay geri zekalı. Nasıl biriydi, kim? Ne bileyim, genç bir kız işte. Görsen tanır mısın? Tanırım.
Tamam o zaman. Bir araştıralım şu kızı. Ne olur ne olmaz. Nasıl biri bir tarif et bakayım. Korkulukların arkasındaydı. Genç bir kız, siyah saçlı. Yeşil bir mont vardı üstünde. 24-25 yaşlarında. Plan nedir? Gideceğiz, adamları temizleyeceğiz, geri döneceğiz. Bu kadar basit mi? Aşık basit anlatıyor başkomiserim. Aslında zor tabii ki. Aklın akılla çarpışacağı çok riskli ve ince bir işe giriyoruz. Erdem komutanım, Kenan müdürüm ve küçük bir kız çocuğu. Hepsinin hayatı bizim yapacağımız en ufak bir hatayla yitip gidebilir. Aha, bak bu da zor olan anlatım. Ben de şahsen ilkini tercih ediyorum. Basit iyidir basit, candır basit. Anladım ben seni. Bravo başkomiserim. İlk defa Keşanlı'yı biri anladı. Aga ben hep diyorum. Ben basit adamım. Sen mi? Evet. Evet Kenan müdür. Bu oyun artık fazla uzadı. Benim de canım sıkılmaya başladı. Eğer adamlarına haber verdiysen oraya varmaları 45 dakika sürer. Bu da demek oluyor ki süreyi başlatmanın vakti geldi. Manyak mısın sen? Seviyorum. 45 dakika oraya nasıl varacaklar? Vallahi varacaklar müdürüm, kusura kalmayın. Ben zamanımı başlatıyorum. Sana da tavsiye ederim. 3, 2, 1. Kolay gelsin. Ben Üsteğmen Yavuz Karasu. Erdem Yarbay'a bağlı timin komutanıyım. Hoş geldiniz Yavuz Üsteğmen. Nedir durum başkomiserim? ...45 dakika içinde tanker istediği yerde olmazsa patlatacak. Haberim var. Erdem Yarbay içeriden bilgi verdi. Araç yolda mı? Yolda. Süreyi haber verseniz iyi edersiniz. Hafız neredesiniz? Yaklaşık 1 saatimiz var komutanım. 1 saat çok Hafız. 45 dakikamız var. Nasıl yani komutanım? Bu manyak 45 dakika içinde orada olmazsanız aracı patlatacağını söylemiş. Süre tutuyor. Çok zor komutanım. Zor olduğunu biliyorum. Orada olmanız lazım. Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar, tankerin şoförünü söyleyelim, gaza basıyoruz. Hadi. Daha hızlı, daha hızlı. Sinyal bozucu işe yaramadı mı? Etki alanından uzakta. Bu mesafeden sinyal bozmamız mümkün değil. Aktifleştirebilmek için yakınlaşmamız gerekiyor. Ama yakınlaşırsak her an bombayı patlatabilir. Bombacının görüş alanı çok geniş. Muhtemelen çevredeki binalardan birinde gizleniyor. Aramaya devam ediyoruz. Yaklaşırsak riskli olur, evet. Komutanım vaktimiz daralıyor. Ne yapacağız? Bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı. Bana bu sokağın planını bulabilir misiniz? Buluruz. Sakın bir kahramanlık daha yapmaya kalkmayın Kenan müdür. Vallahi şakam yok, parçanızı bile bulamazlar. Tamam dedik ya, tamam. Baba ben çok acıktım. Tak kulaklıklarını kızım. Birazdan gideceğiz, hadi. Şarjı bitti. Kızına gerçekleri neden söylemiyorsun Kenan müdür? Söylesene. Eğer laf dinlemezsek bım havaya uçacağız desene. Sen kiminle konuşuyorsun bu kadar baba? Çiçek, seninle sessiz sinema oynayalım mı? Olur.
Tamam. Sen anlat, ben bilmeye çalışayım. Sokağın başka bir girişi de yok. Yani bu bizim için daha avantajlı bir durum. Komutanım, eğer binanın tepesindeyse her yerden görür bizi. Görünmez olmamız lazım. Galiba aradığımız şeyi buldum. Ne yapacağız komutanım? Dediğin iyiymiş hala. Görünmez olacağız. Sinyal bozucu aktif mi? Çaylak çalışıyor mu? Olumsuz komutanım. Etkin değil. Tamam. Sizden haber bekliyoruz. Çalıştır artık şunu çaylak. Komutanım, reçelleyicinin mesafe alanı çok dar. Sonuna kadar gitmemiz lazım. Dakikamız kaldı, yetişemeyeceğiz. Az ileride. Merak etmeyin başkomiserim. Bizde yanlış olmaz. Komutanım biz bölgeye vardık. Ne yapalım? Bekle Hafız. Hala yok komutanım. Komutanım, sesiniz az geliyor. Hafız. Hafız, duyuyor musun beni? Teslim edin malları. Nasıl yani komutanım? Teslim edin.
Tabii sonra geri almak kaydıyla. Önce verin sonra alın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı komutanım. Hadi Çaylak, hadi. Ne yapıyormuşuz komutanım? Malları teslim ediyoruz. Nasıl ya? Bayağı mı? Evet. Önce malları teslim ediyoruz. Sonra... Alıyoruz. Aynen. Yani ağızlarına bir parmak bal çalıyoruz. Tam bizdeki aksiyonlar. Ya tuzak kurduysalar? Biz daha güzelini kurarız. Merak etmeyin siz başkomiserim. Sayın müdürüm. Sayın müdürüm. Zaman giderek azalıyor. Sayın müdürüm. 57, 56, 55, 54. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Baba ben çok acıktım. Çok havasız burası. Dur kızım biraz dur. Ya Dur biraz. baba lütfen. Tamam yavrum birazdan gideceğiz tamam. Sayın müdürüm. Şimdi adamlarımı arıyorum. Eğer sizinkiler malları geri vermedilerse bum. Baba ne oluyor? Bu arada sen de kızına son bir defa sarıl istersen. Hadi Yavuz. Ellerinizi görelim. Tamam, sakin ol. Tankeri getirdik. Aldınız mı malları? Şimdi geldiler. Bakın tankere. Mallar burada. Tamam aldık malları. Anlaşıldı. Ne yapacağınızı gayet iyi biliyorsunuz. Zaten bir şerefsizlik yapmasanız şaşardım. Bravo, bravo, bravo sayın müdürüm. Takas tamam. Ama zannedersem ben tamam değilim sayın müdürüm. Ne taraftan? Emin değilim komutanım. Buradan. Vallahi kusura kalma. Sözümde duramayacağım. Senin rahat duracağın yok çünkü. Başımıza belasın. Şerefsiz herif. Baba.
Çaylak bir şey yap Çaylak. Hadi. Hadi. Hadi Çaylak. Tamam komutanım. Sinyal bozucu tamam, adam alın. Anlaşıldı. Tamam. Tehlike geçti. Giriyoruz. Çalışsana ulan, çalışsana! Baba! Baba! İyi misiniz? Sağ ol, iyiyiz. Hey koçum be. İşte Türk askeriyle Türk polisinin gücü. Dur! Polis dur! At silahını! At silahını! At silahını at! Maşallah, maşallah. Her yerden de çıkıyorlar. Akıllarınca bize tuzak kuracaklardı ha? Beyler, sizinle operasyon çok keyifliymiş ya. Her zaman bekleriz Ceren Başkomiserim. Siz de iyiydiniz yani. Maşallah gözünüz karaymış. Komutanım, burası temiz. Sıkıntı yok. Tamam Hafız, tebrik ederim. Burası da temiz. Yaralımız yok. Bombacı da yakalandı. Tamam komutanım. Biz dönüyoruz o halde. Tamam, dikkatli olun. Herkes nasılmış Kenan komiserim? Herkes iyiymiş. Yakalamışlar adamı. Bombayı patlatamamış. Bir yerinde patladı bomba yani. Evet yavrum be. Asker polis el ele. Ne güzel gün be.